Phainai rok khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP ni Tipra Motha phainai rok khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP ni Tipra Motha phainai rok khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra ayuk lokthun. Ayuk lokthun, ayuk lokthun. Bubagra ayuk lokthun. Ayuk lokthun. Agi ang BJP tongmani, BJP ni theke tabuk Tipra Mothano hamjagwi Tipra Mothao join khaikha ta. Nini para khai? Ani para Boiragimura. Ward number bwswk nokno bo? 4 number ward. 4 number ward. Emne nini logi o koijana nwng voter twi phaikha? Ani logi o tabuk tongo tin jona, char jona moto mo hai tako. Bo nokni. Ni nokni ta na? Nwng agini tongo, ni nono ba. Chini Amtoli BC, 4 number ward, Boiragimura kamio. Chini oro tini, ei, chini Paresh Debbarma, boni nukhungo bo tini oro join khaikha. Tai tongo chini P Kalpana, P Indu, tai chini Kishore, ei song nukhung. Total oro chair family, total ei 11 voters tini Tipra Motha o join khaiphaikha. Boni bagwi chwng borokno ei lamsogo, tai Bubagrani borok yagromwi agami dino Bubagra o jaga phainai, Bubagra bo kok rwjak, chini oro Bisramo tai bisa phaiphinai, chwng o jaga habrwnai, chini bai Puspurani nogo, tai koyek din bising Bubagra sok phainai, tai borok tini Bubagrano hamjagwi phaimani bagwinai borokno chwng lamsogo, tai agami dino Bubagrani bisingtwi chwng o ei Amtoli Golaghati constituency o chwng Bubagrano chwng award rohornai, tai Bubagrano borok puitu chawi tini Bubagrani thani borok tini ei yak tisa phaikha, borok bagwi borokno paiphlai hambai. Emne agi borok bo party o tongmani tei bo Ang agini thekeno tongo. Borok agini ko Paresh song, borok to bong nukhung to agini theke BJP, puila CPM tongmani, tabuk majkhane BJP wngkha, borok tini o jaga phaibaikha ta.